Tini to oro Tiprasa Food Festival hinwi tini oro khaijakmani TWF rokni luajimung bai. Nwng oro phai bahai khe ma tongjakha? Ang oro haino aswk khe chakha, aswk khe chakha. Tabuk khe last bono chai tongo. Tabuk mo, I think moida singano ataya na. Moida ni ata rok chai tongo. Miya bai khe kai tini bai khe salni choli tongo, tei dui din tongo. Hingke ang program bai khe tongo. Kwbangma item tongo. Ikjak tongo, pengjak tongo, tei sokjak tongo, sokrang tongo, jotono tongo, jotono man tongo chini traditional food. Norok phai chaphaidi, ang norokno abono koi. Nogoni selai item kwtal tamo ma chaphaikha nwng oro phaio? Oro selai item kwtal, abo chana no hwnwi tongo. Kaisa watwi wa bisingo tamo khe jin songjak amo, amo thangwi cha, abo paiya ko, but lang thangwi, thangwi chang khana hwnwi tongo. Nogo rok le omo hai khe swnamwi chawi di naikha waisa. Chai nai di khe amo. Item ni price rok le bomo hai? Item ni price rok le bomo hai oro chamung rok ni? Bisi bo morok ya, thik no motamuti. Motamuti bolte bomo rok nai mota tei rok nai na mota rok. Tabuk chamung sajinai, tabuk 50 ni bisingo hwnkhe chwng ok kungkhe ma chao hai ta. Miya rogo phaijak da na tini simi phaio? Miya o hwnkhe phaikha, ang hwnkhe actually o jaga o ani stall tongmani se, but stall maliya wngwi thangkha. 12ta ni bisingo cancel wng paikha ani stall se, hwnkhe ba ang kisa o jaga dukan ni thangya o. Hwnkhe tini khe rwphaliya ta stall maliya wngwi. Miya rok le bwswk rang manwi rok ni phalwi thangkha nwng oro stall ba bani? Tini ni slai miya borok bangma hai nukjakha. Hwnkhe miya o phalwi mankha taisa tini phalnai rok abo sai manliya, tini pha phalya ba. Tini khe but ani miya manwi paikha ta. Tamni bai phaliya tini khe? But oro to 4 din romwi eba khe salbrwi romwi je songchajak hinwi khnamani. Ang stall maliya hwnkhe phaliya ta lachima hai thangkha. Tini no karwi tei salnwi romwi wngnai o je Tiprasa Food Festival hinkhe oro phaina bagwi tamo kok kwchanai? Abono ang lukurokno koio, phaiwi naiphidi tei salnwi tongkha norok thani jora tongo tabukbo. Chajakya manwi o mane norok waisa phano nukya item kwbangma item tongo, norok phai chaphaidi abono ang koi.